Avşamınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär hem sesleyicilär. GRT kanalının efirindä "Dialog studiyada" programa, sizinnän bän, Valentina Çoban. Büün studiyamızda lafı götürecez gagauz dilimiz için, gagauz literaturamız için, onun için ne türlü o ilerleer, ilerleer mi halizdän, hem dä ne türlü gelecek bekleer bizi ilerdä. Bu temalara görä lafetmäk için teklif ettik Vladimir Karadinarı. Zamanınız hayırlı olsun, Vladimir Mihalıç. Hayırlı olsun. Selemneerim sizi studiyamızda. Programaya hazırlanarkana baktım, ne zaman sizinnän geçän sıra buluştuk bu studiyada. Taman bir yıl geeri buluştuyduk, lafettik genä literatura için, sizin şiirlerinizi, peetlerinizi sesledik. Bu sıra da buna umudum var. Söleyiniz, aldınız mı yanınıza eni peetlerinizi, eni yaratmalarınızı? Pek bendä dä bu eni pek çok yoktu. Zerä, te inanêrsınız, te geçti yıldan, te bir yıl, bir yıldan zeedä geçti. Siz kendiniz dä bilersiniz, nasıl bizdä zor vakıtlardı. Bän o zaman yaptı, adadıydım, ani herbir küüdä literatura buluşmaklar yapacam. Sora vakıtlar ölä diişti. Güz, kış, bu zorluklar. Da bän saydım, ani insana o şindi diil dä literatura için yok ona şindi o da fikirindä, ani literatura için meraklanmaa. Ama fikirimdä belki dä bunu tutardım aklımda. Zerä bän verdim laf, yaptım laf. Da bu yılın çeketmesindä, açan te etiştik ilkyazı, biraz bu kıştan zor vakıtlardan geçtik dä, bän çekettim düşünmää, angı küüdän bana çeketmää. Bän istädim Çadırda brakmaa bitkiyä. Bendä vardı düşünmeklär, ya Beşalma, ya Avdarma. Ne çok iki küü, nu, bän ne zaman, nu, bän annêêrım, ölä kendi fikirimnän, ölä çekettiynän erleştirmää. Hepsi bän annêêrım, neçin Beşalma, Beşalma o Dmitriy Karaçobanın küüsü, orada muzey. Da istädim çeketmää orada. Hem Avdarma, Avdarma ne işi, hem o liţeydä var, nu, orada var liţey, ani liţeyin başı işleer Karamit Elena Födorovna, ölä? Dooru. Bän dooru düşünärsem dä, bän istädim, nu, buluşmaa o insannan, bu işin lafetmää da çeketmää orada, hem, nu, Elena Födorovna, nu, sä dä Ekaterina Födorovna, bän tutêrım aklımda taa bu halk topluşunda, açan onnar o zaman deputatı, da onnar pek yanardılar gagauz dil için. İnsan, kim bir kerä dillän, nu, oldu işi, o birdan yok nicä ondan atılsın, zerä bizim dildä pek çok var zorluklar. Hem dä onu lääzım işletmää, onu lääzım işlemää. Vladimir Mihalıç, benim bakışıma görä, dooru esap almışsınız, çünkü kendi ana dilini seçän, kendi ana dili ilerlesin deyni kuvet koyan insannar bu yoldan başka sapmêêrlar hiçbir erä. Hem dä bana kalsa, siz bu iki küüyü, Beşalma hem Avdarma, taa bir sebepä görä seçtiniz, çünkü bu küülerdä gözäl gagauz dilindä lafederlär. Bununnan kayılsınız mı? Bän yoktu buluştum o küülän yaşayanın, ama bän sayêrım, ani te sizin lafınıza bän inanêrım, ama te bendä bir, te, nu, siz içimdän geldi bir, te, duygu, ani maasuz çeketmää te bu küülerdän. Nu, bakacez. Şindi bu kolemnerdän sora bän ne koydum, ne ettim, bän başlayacam, zerä bän yok nicä artık durayım bir tarafta, bän görerim, naşı olêr bizim Gagauziyada. Vladimir Mihalıç, bän pek islää tutêrım aklımda bizim sizinnän dialogumuzu, intervyumuzu bir yıl geeri, tutêrım aklımda sizin adamaklarınızı, adadınız, nicä sölediniz, kafedra literatura için. Üç, onnar üç halizdän. Literatura kafedrası Komrat devlet universitetindä açılsın, literaturamız ilerlesin deyni, bu uurda uzmannar olsunnar deyni. İkinci, uşaklarlan okullarda buluşmakları geçirmää, literatura çevrelerini açmaa, bunda yardımcı olmaa, hem dä adadınız, ani kendi kiyadınızı tipardan çıkaracenız, kendi yaratmalarınızlan, ki herbirin Gagauziyada olsun kolaylıı tanışmaa sizin yaratmalarınızlan. Şindi bunnar için tek-tek lafedelim, biri-biri ardı. Sora başladık okullardan. İki küüyü seçmişsiniz, Beşalma hem Avdarma. Çadırdan neçin çeketmeersiniz? Kendiniz çadırlıysınız, Vladimir Mihayloviç. Bän nezamansa orada geçirärdim literatura buluşmakları. Nu, bän istädim brakmaa Çadırı, bitki, halis söleyim doorusunu, ya, açıktan söleyim, bän, nu, bir ay, makar ki te söleyim, te bu bitki ay bän durardım, nu, sesi kırık üreklän, naşey yapmaa taa ileri, zerä bän nezamansa bän sizä vardı, söledim, osa ili bän efirdä vardı, söledim, ne kadar vakıt bän zannettim, ani literatura sayfasını çıkarmaa dolay gazetasında «Знамя», bän yılların kaybettim vakıt, ama ölä dä o çıkmadı üzä. Sora taa ileri bän sizä geçti sıra söledim, taa bu kiyat çıkarmaa deyni, ne zorluklar var. Hem kiyatlar için biraz taa sora lafedecez. Şindi çevrelär için, literatura çevreleri için okullarda. Neçin kırıldı üreeniz? Benim üreem diil kırılmadı, zerä bu studiyada açan Sergey Konstantinoviç Zahariyaydı, sizdä musaafirlikteydi. Bän ona o zaman sordum, bilmeerim, kim götürärdi, siz götürär. Paşalı Pötr Mihayloviç hep ölä buradaydı, genä baalandınız efirimizä, genä bunun için sölediniz. Bakın, Sergey Konstantinoviç naşey o zaman cuvap verdi, ani o sayıklar, yazıcılar bulaceklar kendinä iş, osa bulmayaceklar. Da bän o zaman annadım, ani bizim daje öndercilär, bekim taa bitki annamêêrlar yazıcının eri bu cümnä yaşamasında. Ölä, zerä yazıcıda var çok zamet, herbir taraftan, bak, çevirmää dä, yazıcı çok lääzım bilsin. Da Pötr Mihayloviç naşey, ne için bizä lääzım kafedra literatura, açan o literaturayı götürerlär derslerdä ölä. Nu, ya ölä laf oldu. Da bän başladım annamaa, ani, nu, orası ölä, nu, ölä baktıynan okullarda da, liţeylerdä dä o dersleri götürerlär. Ama alacez, Rossiyada hep ölä. Orada da okul, nu, demää, okullarda götürerlär bu literatura derslär, ama orada var institut, angısı, neredä insan 5 yıl üürener. Maasuz sadim bu uurda, bu bilgileri saşa, literatura bilgileri saşa kabletmää. A bizdä te, genä bän te lä çekettim, te bän annattım Marina Semönovna, te kulturanın başı, bän ona ölä dedim, dedim, Marina Semönovna, ya bakın, resimci okulu var, muzıka okulu var, tabu ani Gonçar, tabu, genä o okul var, a literatura için, dedim, bişey yok, dedim, makar ki, ne, lääzım, naşeysa, ani çeketmesi bari bilgilär nosisi çeketmää deyni, kabletmää. A bizdä bu da, bu yok. Te bän dä üürendim okulda. Bän oradan çıktım, bän literatura için bişey bilmärdim. A sora, açan 30 yaşında bän çekettim. Ama siz bu okulda diil Moldovada, Rusiyada üürendiniz. Dooru mu tutêrım aklımda? Bän burada üürendim. Burada mı? Bän burada üürendim. Ama bendä tabu baaşış, bendä açıldı Rusiyada. Orada yazmaa başladınız. 30 yaşında bän orada başladım. Biraz yanıldım. Vladimir Mihayloviç, kayılım sizinnän, ani yazıcı olmaa deyni lääzım, elbetki, olsun vergi Allahtan. Lääzım olsun becermeklär dä. Hep ölä lääzım olsun ustacılık uuru da. Ama bu ustacılıı kim üüredecek? Kim annadacek genç yazıcılara, ani bölä lääzım, bunu lääzım yapmaa, bölä lääzım yazmaa, bu dooru, bu diil dooru? Var mı bölä profesionallarımız büünkü gündä, angıları hazır hem kayıl üüretmää genç yazıcıları? Bän geçti sıra da söledim, ani bän birdä, ikidä açêrım telefonu, zanята, Todur İvanoviç, bän diil, ani onunnan bu işi kendimä dä kaldırêrım, ani bän onunnan birdä, ikidä lafederim. Te bän ki çok kerä açan te lääzım naşeysä paylaşmaa, var benim soruşlarım, bän onunnan çekederim lafetmää. Bän ona ölä söledim, deerim, Todur İvanoviç, deerim, bakın burayı, ne için o bana hep deer, ne sän çekecän o kiyatlarını çıkarmaa, otur da yaz, te vakıt, vakıt, deerim, Todur İvanoviç, bakın burayı. O dooru, ani vakıt dä, bän kaybederim vakıtı, o dooru. Deerim, nu, bir taraftan bän çıkaracam o kiyadı. Naşey, yaşamak dä diişik. İnsanın vakıdı olacek okumaa o kiyadı. Deerim, o ilk, a ikinci, bizdä naşey var, литературный критик. Bän nicä yaradıcı, bän lääzım, naşeysä yazdıynan, bana lääzım versinnär analiz. Ani neredä benim zayıf taraflarım, neredä bana taa lääzım naşeysä doorutmaa, taa, nu, demää, üüsek uura kaldırtmaa. Bizdä bu yok. Deerim, bän var nicä yazayım, çıkarayım 10 da kiyat, ama bän yok nicä, bän ilerlämeyecäm nicä yaradıcı. Siz eminsiniz mi, ani yok bölä insannar, Vladimir Mihayloviç? Diil. Bän demeerim, ani yok, ama te bana lääzım это kritika, o bir. İkincilää, te, ne zamansa bän bu kendi yaratmalarımı ta bu Znamyada bir çıkarardım. Da inanêrsınız, это, Valentina, açan insan bana karşı gelärdi, da o bana sölärdi, te bu işi beendi, bu işi beendi, te bu naşeysä diil ölä. Da bän annadım, angı, ne tarafa bana lääzım gitmää. Bizdä yok, это, gazetada. A kiyat kim okuyêr? Ya söleyin bana. Gazetalar için sölediniz. Znamya gazetasında ilerdän vardı gagauz dilindä bir sayfa. Vardı. Şindi bana kalsa o yok. Bilmeerim, çoktan bu gazetayı elimä almêêrım, okumêêrım. Şindi yok, ölä mi? Yok, yok. Çadırda tiparlanêr, siz bilersiniz. Çervin götürärdi, o şindi rahmetli oldu. Çok yıl çıktı bu gagauz dilindä sayfa, sora neçinsä çıkmêêr. Çok yazık, ani regional gazetamız da kapanêr. Bölä dä bir haberim var büünkü gündä. Yazık, buna pek gücenikim. Ama durum bölä. Gazetalar yok, sayfalar yok gagauz dilindä, Vladimir Mihayloviç, ama kiyatları da tiparlamaa istämeersiniz. Deersiniz, ani kim okuyacek? Bilersiniz, ani herbir kiyadın kendi okuyucusu var. Neçin bölä sanêrsınız, ani sizin kiyatlarınız okunmayacek? Diil, bän saymêêrım, bän okunmayacek. Bana insan sorêr, neredän sän это, kiyat çıkaracan. Nu, te inanêrsınız, bän açan 15-inci yılda geldim burayı, bän geldim burayı. Maasuz bän geldim, ani Gagauziyada çıkarmaa o kiyadı da dönmää geeri dä, gitmää taa ileri yaratma tarafına. Nu, açan bän annadım, ani literatura bizdä biraz kötü işlär. Bän istedim, ani insan okusun benim kiyadımı deyni, bän istedim naşeysä insanı tanıştırmaa kendi yaratmalarımnan. Da bän o zaman, te o zaman bän annadım, ani bizdä yok ölä kolaylık. Ya bakın buraya, bän açan geçti sıra, açan bän geçtim Амурский областьтän geçtim, это, ta bu, это, Оренбургской области, da bu Akbulak, это, dolayında bän açan orayı geçtim, orada da var gazeta, Dola gazetası, Степные зори. Orada da yoktu bu literatura sayfası. No sän bän geçtim, gezdim, orayı gittim, burayı gittim, burayı gittim, bir aya kadar bu açıldı. Sora vardı литературное объединение, o daalmıştı. O toplandı genä, te onun da bän azası, o литературное объединение, bän orada katıldım. O orası. Biz burasını lafedelim, Vladimir Mihayloviç. Diil, bän isteerim sölemää, nasıl bir uydurma, ani orada bir ayın içindä dä açıldı. A burada bän gezdim yıllardır, da bu iş ölä dä hiç kaldı, hiç açılmadı. Bän çok işlär это düşünärdim. Ne için bizdä ölä, bizdä же, sanki bizdä это, yazıcılar deerlär, angısılarında bilgilär var. İli biz o kadar bilersiniz, naşo literatura. Siz bu düşünmeklerinizi Födor İvanıç Zanedä açıkladınız mı hiç? O ne dedi? Naşo bence, o kendisi dä bütün yaşamasını adadı literaturaya, adadı izmetä kendi halkına, kendi ana dilinä. Onun da, elbetki, bu uurda kendi düşünmekleri, kendi bakışları var. Bän açan ona Da açtım kendi taa bu bakışlamaa, te kafedra literaturı, savaşmaa açmaa literatura çevrelää. O dedi, pek gözäl. Asıl savaş o lääzım. Ama deer, var deer, nasıl demää, ölä sayıklamak, ani sendä bu iş zor olacek. Biz hepsimiz bileriz. Yardımcı olmaa adadı mı sizä? Onu var kendi işi. Siz tutarsanız aklınızda, geçti sıra, bän laf yapardım, ani o gelsin bir studiyada, çeketsin lafetmää literatura. No oldu ölä, ani o gelämedi, da sıra geldi bana. Da ozaman bundan sora bän annadım, ani bu benim işim. Bu Allahtan bana verilär. Herli bän alındım bu iştän, ozaman bän lääzım bu yoldan, bu yola bän çıktım ve bu yoldan da lääzım gideyim. Canlı yayında işleeriz. Studiyamıza taman şindi baalandı sesleyicimiz. Teklif ederim, sesleyelim onu. Zamanınız hayırlı olsun. Adınızı bizä söleyiniz, sesleeriz sizi. Baalandı sesleyicimiz, teklif ederim, sesleyelim. Ne yalvaracam sizä, radionuzun sesini kapadınız, küçüldünüz. Ozaman taa uygun lafedäbilecez sizinnän. Ne yalvaracam sizä, radionuzun... Sesleeriz sizi. Ozaman taa uygun lafedäbilecez sizinnän. Buyurun. Sesleeriz sizi. Yok baalantımız, lafedämeeriz, bekleyecez, taa bir sıra baalansınnar bizimnän. Beklemää vakıdımız yok. Soruşlarımız var. Vladimir Mihayloviç, ilerlederiz lafımızı literaturanın ilerlemesi için, bu uurda yapılan işlär için. Sölediniz biraz öncä, ani niyetinizdän atılmêêrsınız, bu işi başa çıkarmaa isteersiniz. Nedän başlayacenız? Genä kimin kapusunu açacenız, kiminnän bu uurda lafedeceniz? Siz bilersiniz, ani bän çekederim savaşmaa kendi kendimi annamaa. Naşey ölä bän, nu, nasıl demää, raatlığımı bulamêêrım bu literaturaylan. Sansın bendän kaarä yok yazıcı Gagauziyada. Bän savaşardım te bundan, söleyim doorusu, bän savaşardım bundan atılmaa. 20-ci yılda bän gittim genä Rossiyaya, geeri dä deyim, başka dönmeyecäm, geeri bän bıktım bu zorluklara, bana lääzım kendi talantımı ilerletmää, kendi bilgilerimi zenginnetmää. Zerä siz bilersiniz, Allahtan verildiysä başarı, hem zor naşı bu talanta, ani o talantı körletmemää. Nasıl rusça deerlär, gömmemää onu topraa, zerä bän sayêrım, ani öbür dünnedä hep bu işin sorulacek. Herli Allah verdiysä bu talantı, sän lääzım o talantı ilerledäsin, ne kadar zor olmasın. Zorluk var. Hiç lafım yok. Ama zorsuz angı iş olêr? O işin bän saydım ölä, ani bendän kaarä herli bu işi kimsey alınmasın, hem ozaman ya insan annamêêr, ne payı var bu literaturanın tarafı. Ya da Sade bana deyni, kollegam söledi, Vladimir Mihayloviç, siz ilerlediniz cuvabınızı. Yok. Şindi isteerim dönelim okullara. Okula geleceniz, okulların öndercilerinnän lafedeceniz, ki uşaklarlan sizi yardım etsinnär buluşmaa sizä, ölä mi? Uşaklara ne annatmaa isteersiniz bu çevrelerdä? Bän Var nasıl çıkaralım. Bän ileri dä geçirärdim bu buluşmakları. Te bizim orada var uçilişçedä, bän gidärdim bizim четвёртая şkola gidärdim, sora primariyada bu literatura buluşmakları bän yapardım. No, sesi demää, var ölä becermeklär bu taraftan var, ani denemeklär bendä var bu üzerä. Bän orada açan bän gelecäm, siz dä inanın bana, ani o bilecek, naşı uşaklar için lafetmää, zerä gördüünän uşakların gözlerini sän başlêêrsın annamaa, ne onnara lääzım. Bän çekmeyecäm onnara annatmaa bu literaturanın zorluklarını, bana taa meraklı, ani uşaklara bakmaa taa bu, uşakların, nasıl, bakışına, nasıl onnar bakêr bu literatura tarafına, hem nasıl gagauz dilinä, nasıl onnar bakêr. O da lafedärkän bän annayacam, naşı için lääzım lafetmää, angı tarafa götürmää bu. Bunu taa ilerledecez. Vladimir Mihayloviç, var baalantımız. Bekim bu sıra uyacek da lafedäbilecez. Zamanınız hayırlı olsun. Canlı yayındaysınız. Sesleriz sizi. Yalvarêrım, sesini radionuzun küçüldünüz, ki lafedäbilelim sizinnän. Afedersiniz, saygılı sesleyicilerimiz hem siiredicilerimiz, şu başka bu türlü baalantıları kabletmeyecez. Lafedecez sade onnarlan, kim hazır lafetmää. Okuyayım da. Okuyacez mutlaka, Vladimir Mihayloviç, bän dä bunu isteerim, ama şindi taa bir soruşum olacek bu buluşmalarlan, uşaklarlan okullarda baalı. Literatura için onnara annatmaa isteersiniz. Durum için literaturamızda, ölä mi? Ama yazıcılarımız için dä annadacınız mı onnara? Okul programasından kaarä. Siz bilersiniz, vardı, bu literatura çevrelär vardı. Bän Tomayda vardı, bän gittiydim orada buluşmaa. Siz inanın, ani açan bän geldim, birkaç peet okudum da uşaklar çekettilär okumaa. Orada pek duygulu peetlär vardı. Siz kendiniz uje biz bu işi... Kendi peetlerini mi, yazıcılarımızın? Bän okudum kendi peetlerimi, birkaç peet, a sora uşaklar çekettilär ki kendi peetlerini okumaa da çekettik lafetmää. Olduydu bir 10 yıl geeri, osa bir 15 yıl geeri. Bän ozaman sade çekettiydim bu literaturanın zanaatlanmaa. Ozaman biraz başka türlü bän bu işä bakardım. A şindi bän uje, a şindi bän artık bilecäm, neresi naşı. Zerä, ya bakın, uşaklarlan lääzım buluşmaa, lafetmää, işlemää. Bulmaa bir talantı, o pek zor. A bulduunnan da o talant, o lääzım o uşaa olsun bir yol, ani kolaylık, ani o bu talantını kaybetmesin, hem dä savaşsın taa ileri gitmää ileri, zerä var da literatura, ta bu çevrelerdä bekim çok uşak gelecek. Ama yazıcı bekim onnar arasında bir-iki, bekim pek zerä olacek, ama onnar olaceklar, onnar baalayaceklar kendini ana dilinä. Ana dilinä baaladın kendini, burada da tek de patriotika. Vladimir Mihayloviç, enidän deneyecez lafetmää bizim sesleyicimizlän. Zamanınız hayırlı olsun. Здравствуйте. Koptu baalantımız. 10 yıl geeri buluşmuşsunuz uşaklarlan okullarda. Büün dä bölä dalgaylan getirdersiniz aklınıza bu buluşmayı, Vladimir Mihayloviç, beenmişsiniz onu, gözäl uurda geçmiş. Ama buncak yıl geçti, 10 yıl. Korkmêêrsınız mı, ani genä canınız kırılacek, çünkü zaman geçti, gençlerimiz artık ölä ii uurda gagauz dilini bilmeerlär. Bölä dä bir problemamız var, bunun için dä lääzım söleyelim, yok nicä bunun için susalım. Kırılmayacek. Zerä bän bu adımı yapmaa deyni, bän çok et düşündüm. Bän hazırım herbir duruma, naşey da bir beklämesi. Bu zerä, bu yaşamak hızlı geçer. Annaş bän brakacam bu yaşamaktan sora. Bän makar ki bu Gagauziyada bir küçük iş yapayım, angısı этот kalacek bendän sora. Bän sayacam, ani yaşamayı faydaylan этот geçirdiniz. Geçirdim. Zerä bän literatura tarafından çok этот zanaatlandım, çok yıl. Savaştım ondan atılmaa da, sayardım, ani o diil benim yolum, ama Allah herkezi bir çevirärdi o yola. Da bän annadım, ani bu yolda bana sapmaa yok nereyi. Bana kalsa, geldi kıpım, açan siz lääzım okuyasınız kendi peetlerinizi. Gagauz dilindän başlayalım bir peettän, Vladimir Mihayloviç, sora rus dilindä dä bekim okuyacınız. Üüselmiş tepeciiniz bir yılın içindä. Geçän sıra taa az yaprak vardı sizin yanınızda. Osa hepsini almadıydınız. Ne, bän aldım hepsini, ama da, naşeysi biraz yazdım, zeedä dä biraz. Da bu peeti bän çıkarttıydım bir, nu, yazdım, çıkarttım. Yazdım bir 18-inci yılda. Da tamam bän geldiydim orada Rusiyadan da genä çektiydim bu literatura sayfı için gezmää da, te, bakın, naşey oldu bu, ne, это, bu peeti bän savaştım annatmaa. Baarêrım seslän Allaya. Ükün küçült sän aarlıını, aarlıı benzeer pak kalaya, ensämeerim baskısını. Oldum bu üklän dolaya, şaşkın gibi hem gülenecek. İşläm hiç gitmeer doluya, yok kimseydan bana dayak. Yardım etmää pek az insan, köstek koyması pek var çok. Kaçmaa isteerim buradan, canım zeedä artık fettok. Bıktım bu üklän yalnızlaa. Dua edeyim, işit beni. İşitmedi beni Alla, yaptı sansın kendini. Bän atılarsam yukumdan, çıkêr ölä, ani birdän bän atılêrım hep ondan. Bunu yapamarım hiç bän. Gidecäm inannan ileri, yavaş-yavaş adımnayacam. Da ne koydum bän neetleri, başa saalıklan çıkaracam. Ya bu gagauz dilindä hem dä genä te yazıcı yol için genä var bir peetim, hep это gagauz dilindä. Ayırdım yaşamakta kendimä bir yol. Sandım, gezecäm bollukta, dar çıktı hem çol. Fisisi alêr beni o yoldan gitmää. Pek korkêrım gölgesini korkutun görmää. O çıkarsa önümä, patlayacek ödüm, olacam lafsız ölümä sevgili bölüm. Ama sapma tarafa, ama sapma tarafa korkuya o yön. Bıracam ruhumu suva, yımışak hem don. Neçin ölümdän korkmaa? Nezamansa gelecek, dünnedän bizi almaa hiç ses etmeyecek. O zaman bän korkusuz gidecäm yoldan, zerä ecelimi ucuz yapacam korkudan. Hem bir rus dilindä bän istädim okumaa, taa geçti sıra, o bän istädim, açan geldim, bän burayı döndüm geeri Gagauziya, o nicä bir vizitnaya kartoçka esabı. Bän o peeti yazdıydım, sora taa naşeysi doorudadım. Da te naşey bendä o peetlän te çıktı. O rus это dilindä, ama bän çektiydim yazmaa, bän çektiydim yazmaa rus dilindä. Nu, bän söledim, bän çektim Rossiyada, bu baaşış bendä, nu, demää, uyandı da, orada bän çektim üürenmää, ani yazmaa rus dilindä. Bän enidän aldım kiyat rus dil için dördüncü, 10-uncu klasadan. Açan benim akrannam Saşa da zenginnik kazanmaa, bän oturardım kapanıp da bir savaşardım kendi bilgilerimi zeedelemää. Buyurun, okuyun rus dilindä dä peetinizi. О, Гагаузия, прости меня за долгую разлуку. Вернулся я, так дай же руку, прошу, пойми и не суди. Ты мать моя, а я твой сын, мне больно за тебя, родная. Живёшь ты всё же не стеная, пусть даже жизнь как на алтын. Пусть молоды твои сады, нападки, непогоды вздорны, пусть и мечты как иллюзорны, но осуществимы все мечты. Пускай в отъездах твой народ Всё та же ты для них отчизна. Пускай швыряет укоризны твой адрес всякий глупый сброд. Мой край желанный и родной, в тебе ж потенциал огромный. Взгляни на жителей хоромы, и сам ты не с пустой казной. Придёт тот день, когда твой лик вновь зарумянится, как раньше, с чужбин вернутся с песней наши, услышав материнский клик. Я тоже край мой уезжал, нуждой гонимый и обидой, куш оторвать желал солидный восторгов и оваций шквал. Сумел я многое, не вру. Была добра ко мне чужбина, но душу мучила кручина, огнём пылала по нутру. Смог осознать, что без тебя исчахну я, как лист осенний, чтоб не пропасть от неврастения, вернулся много лет спустя. С души исчезла маята, дождался долгожданной встречи, застыли пламенные речи, уста объяла немота. Мой дар преподношу тебе, прими его, он твой навеки. Я сын, а не иностранец некий, из давних пор я рифм крупье. Я хочу, чтоб звон звенел не заунывный, не набатный, а, как и прежде, лишь отрадный, чтоб недруг твой осатанел. Пусть недруг знает, что он ждал напрасно празднества на тризне. Окрепнешь ты, моя отчизна, мой край с колен уже привстал. Te bunu bän istädim, bir vizitnıy kartoçka olsun. Vladimir Mihayloviç, benim bakışıma görä, yazıcı, elbetki, peetçi diilim, ama sayılım, ani sıradan bir okuyucuyum. Benim bakışıma görä gözäl yazêrsınız, nicä rus dilindä, nicä gagauz dilindä. Dönecez bıldırkı soruşlarıma. Nedän tiparlamêêrsınız bu peetlerinizi? Var neredä tiparlamaa. Elbetki, söledik, ani gazetalar gagauz dilindä sayfalarını tiparlamêêrlar artık, ama var dergilerimiz, Gagauz yazıcıların birlii tiparlêêr bir gözäl dergi, neredä genç yazıcıların, genç peetçilerin var kolaylıkları kendi yaratmalarını tiparlamaa, hem dä tiparlêêrlar, yapêrlar bunu gözäl, başarılı, statuslu bir dergimiz var. Konstantin Kurdoglu bu yazıcılar birliin başında bulunêr. Yok nasıl bilmäzsiniz. Bilersiniz bunun için, elbetki. Bu dergiyä nedän katılmêêrsınız? Dergi, Valentina, afedin beni, o naş, jurnal. Jurnal? Jurnal. Литературный журнал. Ya bunu, Gagauz yazıcıların birlii var. Annadım. Annadım. Geçti sıra biz sizin lafettik, ani nasıl bizdä hoşêrlar kiyadı çıkarmaa, ani lääzım yapmaa maket, ölä? Lääzım bu reţenziya. Bu kiyatlar için, Vladimir Mihayloviç, eer bir kiyadınızı, kendi özel kiyadınızı tiparlamaa istärsiniz. Jurnalda, dergidä başka, sadece katılasınız lääzım, kendi yaratmalarınızı veräsiniz, ötää dooru yazıcıların birlii kendi işini yapêr. Derginin makedini dä hazırlêêrlar, tiparlêêrlar, para bunun için bulêrlar. Bakın buraya, Valentina. Ki şindi bän bitirdim sekiz klas, hem dä uçilişçe. Nasıl da bän savaşmêêrım kendi bilgilerimi zengin etmää, ama ta bu gramatika tarafından hep neredäsä bän Bu derginin, elbetki, redaktorları da var. Siz nedän bu kadar kendinizi aşaa brakêrsınız? Hiç. Şindi bakın, şindi sesleyin. Herbir kiyatı açêrsınız sekiz klas, 12, dört, hiç yok önemi. Açan açêrsınız bitkidä. Açan açêrsınız bitkidä. Orada yazılı korrektor, ölä? Korrektor. Sora reţenziya. Hepsi o rebri. O katılmaa deyni dergiyä, bilersiniz, bän ayırdım kendimä bir yol, bir ayırı bir yol. O benim yolum, bän isteerim o yoldan kendim gitmää, hiçbir erä katılmamaa, hepsinnän konuşmaa, hepsinnän, nasıl demää, birleşmää, ama açan, nasıl demää, toplanmaa bir demää, bir alay gibi ölä, o rebri, bana zor. Bän yalnız это sınaştım. Da şindi çıkarmaa deyni это kiyadı, bunu da bän uje makar ki aklımda tutêrım, çıkarmêêrım aklımdan da genä, no, annêêrsınız, ya bän 20-ci yılda açan geldim Rossiyanın burayı, ne zaman bän lafettiydim, этот, İrina Födorovna, İrina, Konstantinova İrina, это bu, Anatolyevna. Anatolyevna. Bän ne zaman ona uğradım da, o bana dedi, bir şey lääzım çıkarmaa kiyat, bizim bu bilim aaraştırma merkezi sizä herkezi olacek. Bakınız, genä yardım adamışlar sizä, ama siz bunca yıl bu yardımı neçin kullanmadınız? 20-ci yılda bän açan geldim, da bana ani girmää, katılmaa bu Rossiyanın, ta bu yazıcıların birliinä dä, o Orenburg это bölgesindä var, ona da bir ayırı отделение. Ani katılmaa deyni, bana lääzımdı çıkarmaa kiyat. Bän istedim, ani bän isteerim, ani benim kiyadım çıksın üüsek uurda. Diil, bän kendim başıma gittim, çıkarttım da, orada yanlışlıklar da hepsi. Orada var insannar, angılar var annamada, Orada neredä, Vladimir Mihayloviç? Ya aaraştırma bu merkezi, bilgi aaraştırma. Da açan bän yolladım İrina Anatolyevna SMS ki, geeri cuvap bän kabletmedim. A, da gitmää bıktırmaa, это, insanı bän çeketmedim. Deyim, sayıkladım ölä, düşündüm ölä, herli cuvap yok. O zaman kim naşey diişti. Vladimir Mihayloviç, halizdän annayamêêrım sizi, çünkü görerim, ani bir dedikçi bir adamsınız. A, bunca yıl inat. A, inatlık da bekim var biraz, bunun için sölämeyecäm bir şey, ama dedikçilik, ani neetinizi koymuşsunuz, bunca yıl neetinizdän atılmêêrsınız. Çevreleri kurmaa, literaturayı ilerletmää, gençleri üüretmää, atılmêêrsınız bu neetinizdän. Ama kolaylıkları da, bana kalsa, kullanmêêrsınız. Kolaylıkları tiparlamaa kendi peetlerinizi. Valentina, En ilkin Yazıcılar Birliinä katılınız, dergilerä katılınız, kendi şiirlerinizi tiparlayınız. Sora da yavaş-yavaş kendi kiyadınız olacek. Siz bilersiniz, burada Moldovada var Ассоциация русских писателей. Vardır işittiniz? Vardır işittiim. Te orada это yöneticisi Rudâgina Olesya Gennadievna. Bän onnara Benim üüredicim. Bän, Kişinevda universitettä. Bän sade bir peet onnara yolladım. Sora Roskonsülstvo 20-ci yılda geçirärdi konkurs Puşkinin gelmesini burayı. Bän dä aldım pay o konkursta, bän yolladım orayı esse, işin, эссе «Онегинская строфа». Bän ensedim onu. Bän yolladım. Orada bendä esse sekiz strofaylan. Bän 10 baldan aldım 7. Da açan o insan telefonda lafedärkän annadı, ani bän diilim kayıl bu nota. O dedi, da siz pek kahraman, o baaşışsa sade kiyat. Da bän saydım, Ama üüsek notanız, 10-dan 7-sini almışsınız, az diil. Bän umutlandım, ani bendä 8 dä, 9 da olacek, ama o açan iştä bän biraz этот, nasıl demää, этот, beenmedim onun bu cuvabını. O dedi, siz kahraman, orada sade, этот, baaşış o kiyat, sade orada da o, da bän annadım, ani bän gitmeyim o kiyat için taa Kişinevä, koydular bu notayı. Hadi ölä olsun. Ama bän ensedim esse, o, demää, o proza, этот, stilä, a bän yaptım onu. «Онегинская строфа». Puşkinda var roman, «Онегинская», Rifmalı bir yaratma. O rifma, rifma, orada var kompoziţiya, kendi kuralları var. Orada lääzım bilgilär olsun, lääzım bilmää, naşo, этот, kompoziţiya, naşo razmer stiha, angı razmerdän o gider, это, rifmalar orada, перекрёстная, смежная, çok orada lääzım bilmää. Biraz lääzım annaman olsun literatura. Şindi, Rusiyaylan geçirilän konkursa katılmışsınız. Burada Yazıcılar Birliinä girmää nedän istämeersiniz? Bu cuvabı sizdän mutlak işitmää isteerim. Çünkü burada da pek talantlı insannarımız var. Bunu bilerim, buna eminim. Bän bişey demeerim, ani yok talantım. Bän sizä söleyim, ani bän buluşacam, lafsız yok, gelecek vakıt buluşacam. Ama te bän sizä söleyim, bir peet yolladım. Orada lääzım sade danışmak yazmaa, o Rudâgin, это, Olesya Gennadievna adına. Hem dä yollamaa ta bu, этот, ne gazeta çıkarmaa, этот, naş, bendä var «Вести Гагаузия» çıkarttım da, «Знамя»da da, da Bän hazır. Bu işi yaptıynan bän bir orayı kaç yıl, kaç yıl bän... O aşırı devletlerin yaptıkları, aşırı devletlerin konkursları. Bizim Gagauziyaya dönelim, Vladimir Mihaylıyç. Şindi da açan bän kızdım bu işi yapmaa, Zanet Todoroviç bana dedi, vo katıl, ruslar bizä, это, yabancı dil. Başka insan dedi, vo sän naşey arayacan, orada katılasın. Bän annadım, bän katılarsam orayı, bän bu Gagauziya ne koydum etmää, bän suulacam da, bekim atılacam da bu işlerdän. O için bän çektim kendimi geeri. Atılmayacınız, çünkü gagauzsunuz. Şindi söleeriz taler. Bizdä kultura bakannıında geçirerlär konkurs. Peetää, pyesa. Bän bir pyesa yazdım. Bän onu bir kerä yazdım. İkincilää yazdım. Büün dä büün bän onu taa lääzım taa dooru deyim. Konkursa verdiniz mi bir yaratmanızı? Birkaç yıl artık geçiriler. Bir kerä bän, это, aldıydım pay, это, aldıydım pay konkursa, açan kultura bakannıı geçirdi, bän yolladım bir peetim, это, benim. Onnar koydular onu siz bir notada. Da, nu, demää, bän vardı, bän... Bu yıl yaratmalarınızı verdiniz mi konkursa? Bir erä, это, vermedim. Zerä, şindi bakın, bir 19-cu yılda yaşamakta taa başka türlü olêr, literaturadan kaarä var başka da zorluklar, ölä? Elbetki var. 19-cu yılda benim anam gitti, 18-ci yılda onu kısma, это, nu, demää, kaptı, парализовать etti. Nu, этот, insult oldu 18-dä, 19-da gitti. 21-dä benim büük batüm gitti. Sora bendä bir, этот, çirkin hastalık, этот, çekti, bir, этот, çekmää, этот, öbür dünneyä. Şükür Allaha, bän yavaş-yavaş kırpındım, kırpınêrım ondan. Da annêêrsınız, siz sorêrsınız, kiyat çıkarmaa, orayı, burayı. Da açan sän kalêrsın kendi zorluklarınnan bir-birä, sän annêêrsın, sana ilk naş lääzım o kendi yaşamını, kendi saalıını getirmää lääzımnı uura. Sora, ya bän şindi biraz kendimä geldim, biraz saalık tarafından, şükür Allaha, bän duyêrım, ani saalıım biraz erinä geldi. Şindi bän genä, bendä var niyetlär, genä bän nasıl geçti yıl, bän şindi iki katına taa çok var, taa büük energiya bendä var, gitmää dä yapmaa, zerä bän annadım, bu yaşamakta ölä kısa, ani her gün çalışmaa lääzım, nicä, nu, görersiniz, dedikçiliiniz genä alêr ilerisini. Korkuya, elbetki, ön vermeersiniz, nicä yazmışsınız peetlerinizdä. Yazık, elbetki, büük kahır geçirmişsiniz, ama genä dä ayaktaysınız, ilerledersiniz yaşamanızı. Az vakıdımız kaldı yayınımıza deyni, Vladimir Mihayloviç, isteerim geçelim özel adımnara, angılarını neetlenersiniz en kısa zamanın içindä yapmaa. Tezlää enidän okullar başlayaceklar işlemää. 2 ay kaldı. Bu 2 ayın içindä var mı neetinizdä hazırlamaa bu literatura çevreleri için bir planı da artık sentäbri ayında gelmää okullara? Benim var neetim, halis sölemää doorusunu. Te bän nasıl söledim, Karamit Elena Födorovnaylan buluşmaa. Te onunnan buluştuynan bän açacam kendi neetlerimi, bän pek isteerim o insan seslesin beni dä versin bana bir nasaat gibi, bekim bän nasıl diil dooru yapayım. Bän kendi fikirimi bekim sayıklayım ölä, ölä baktım, bekim lääzım taa başka türlü götürmää kendini. Bekim nasıl başka yoldan gitmää dä, başka taraftan bu benim neetlerimi çekmää, этот, no, demäk, это, almaa bu, это, başka taraftan. Bakacez. Bän istämeerim şindi sizä sölemää, ani ya yapacam bunu, yapacam bunu, zerä var ölä bir söleyiş, o rus dilindän çevirdiynän gagauz dilinä, onu var nicä bölä, этот, sölemää, ani istärsän alayı güldürtmää, sölä, ne var neetin yapmaa. Siz bunu vardı işittiniz, ölä? Elbetki vardı. O iştä ama Allahta umut. Bän bu hastalıktan sora bän oldum bir dinçi, nasıl demää, bir dinni bir insan. Da bän annêêrım, ani Allahtan varsa izin, o iş olacek. Buna umut edecez, Vladimir Mihayloviç. Bän geçti sırada, это, naşey dedim, neçin bän çıkardım kiyat, zerä Allahtan yoktu izin. A şindi görersiniz, benim, это, istemeklär pek başka, hem dä niyetlär dä başka. Ozaman bän bakêrım, это, brakêrım bu dikliimi, это, brakêrım bu, это, hodulluumu, brakêrım hepsini, bän isteerim iş yapmaa. Ozaman bän lääzım da gideyim dä bulayım annaşmaklar hepsinin. Hem dä gagauz erindä taa bir sıra söleyecäm, var kiminnän bu işi yapmaa. Çünkü ii peetçilerimiz var, reţenzorlar var, onnar, kim sizä dooru nasaat edeceklär, genä var, hem dä yardımcı olaceklar bu kiyatları çıkarmaa. Birkaç minutumuz kaldı, Vladimir Mihayloviç, taa bir peetinizi okuyasınız isteerim, siz onu aararkana, bän sizinnän bir annaşma kurmaa isteerim. Seftä bunu yapacam canlı yayında, Vladimir Mihayloviç. Bir yıl geeri buluştuk, adadıydınız, bu adamaklarınızı büün sıraladık. Şindi isteerim annaşalım, ani sizinnän bekim yarım yıldan sora, bekim genä bir yıldan sora bu studiyada buluşacez, ama siz mutlak söleyeceniz, ani vardı neetim, yaptım, istärdim, yaptım, Allah yardımcı oldu, gerçekleştirdim. Gelecek zamanda lafetmeyelim, lafedelim şindiki zamanda hem dä geçmiş zamanda, ani yapılêr hem dä yapıldı. Annaşacez mı? Valentina, bän yok naşey sizä bunu... Sonuçta bu neetlär başa çıksınnar lääzım. Taa iki uşak ta var. Onnarı da bän dä unutmêêrım. Bän boba, ani uşaklar, bän lääzım, это, Vladimir Mihayloviç, büünkü gündä kim çevreleri götürer, kiyat tiparlêêr, herbirinin aylesi var, uşakları da var. Bu uura da biraz özel bakış doorudunuz. Bän söledim bir iş, ani söledim bu iş, ani Allahtan, Allaha umut, Allaha, это, dua edärkän lääzım, diil sade yatmaa divanda, beklemää, açan Allah seni kaldıracek, götürecek, ama hep çalışmaa da, hep savaşmaa da, şey yapmaa. Allah doorudacek. Peeti buldunuz mu, seçtiniz mi, angısını okuyacınız? Buyurunuz. Bunu bän, это, yazdım, te bu halis, bu eni peet. Lafedärkän genä bän döneyim, это, Todur İvanoviçä, это, zanaata dedim, ne kadar biz, bän ona lafederim, o hep bana, это, hep deer, bän çekeder bana annatmaa, nasıl bän lääzım, angı yoldan bän gideyim. Da bitki açan annêêrım, bän genä yapacam kendi dediimi, kendi götürecäm, nasıl bän sayêrım. Da bitki, o deer, bilersin, naşey, bän var insan deer, это, şaşêrım, neçin bän, neçin bän senin vakıdı, это, kaybederim, sä bıktım, это, bıktım annatmaa. Bän ona ozaman, это, söledim, deerim, Todur İvanoviç, te inanêrsınız, bän korkêrım o adımı yapmaa. Da bunu sölediyän, bendä bu laflardan sora peydalandı da bu peet, angısını bän isteerim okumaa. Korkêrım adımı yapmaa. O adımdan var büük korkum. Da. Enidän başlayınız, lääzımsaydı, Vladimir Mihayloviç. Dooru. Bu, это, bu diil mi o? De, o. Brakacez, bän, bilersiniz, bän onu, vardı bir, okudum birkaç, bän herbir peeti açan bän yazêrım, bän onu tutêrım aklımda, ama çoktan kimsä almadı elimä dä. Şindi Saşa. Korkêrım adımı yapmaa. O adımdan var büük korkum. Durun, bizim bän yazdım, kimdä. Olmayacek mı, Vladimir Mihayloviç? Da, yemin bıktı sayıklamaa. A, всё, annadım. Korkêrım adımı yapmaa. O adımdan var büük korku. Yemin bıktı sayıklamaa, kaytına pek aar durum. Yaratmalık o zor bir yol. O ilerlemesi onun bitmäz. Gezämeersin ondan bol-bol. Güreş o yolda tükenmäz. Zor talanta yol veriler. Herbir parça yolda duşman. O bataklêêr hem kötüleer. Da kotarêr sadim yalan. Can duşmana da talanta hiç Hiçbir ket can duşmana da talantı hiçbir ket brakmêêrlar raada. Kıyaksızlık ilk sırada, ondan kaarä dä çok var taa. O adımı yapmaa lääzım, zerä korku zeedelenecek, da zabıl olacek fit canım, tuz-buz korku onu yapacek. O Allahım, Sendä umut. Kuvetleştir Sän esirini, da ko bana da gelsin kut, da bän dä bulayım erimi. Erinizi bulmuşsunuz, yaradıcı bir adamsınız, Vladimir Mihayloviç. Ama korkuya ön vermeyin. Bu benim bir yalvarmam sizä. Hem dä bu adımı, sıradakı adımı yapmaa korkmayın. Eminim, ani herbir şiiriniz bulacek kendi okuyucusunu. Sonuçta da buncak sesleyicimiz, siiredicimiz var. Şindi hepsi işitti bu şiirleri. Bän beendim, onnar da eminim, ani beendilär. Sıradakı adımı bekleer ecel sizdän. Saa olunuz, bu buluşmamıza sevindim, Vladimir Mihayloviç. Sizä başarıları dilerim. Siz bekim bir şey istärdiniz sölemää bizim sesleyicilerimizä, siiredicilerimizä. Kısadan buyurunuz. Bän şükür ederim GRT, hem şükür ederim bizim bibliotekanın direktoruna, hem dä... Angı biblioteka burada? Çizgileyiniz, Vladimir Mihayloviç. Çadır, Çadır dolay, Чадырская районная публичная библиотека. Onun başı Manastırlı Lübov Anatolyevna. Kim bana yardım etti bu danışmayı sizä yollamaa, Jımjım Mariya Vladimirovna. Hem ayırı bir büük şükür isteerim etmää Gubokova Lüdmila Anatolyevna. Ya, angısı yardım etti bana yapmaa elektronnu poştayı da, da yardımcılarınız var dolayınızda, onnar var, buna şükür. O taraftan var, siz bilersiniz, tehnika. Her taraftan bulacınız, eminim. Allahın, bän sizä tarif edeyim, bän başlayêrım annamaa, ani varsa insan Allahtan o yolu yardımcıları da. Bän bu işi başladım annamaa. Sade lääzım çıkmaa içerdän, adımı yapmaa da gitmää da umutlanmaa Allaha. Genä bu fikirä geldik, ani sıradakı adımı diil lääzım korkmaa yapmaa. Dooru. Saa olunuz, Vladimir Mihayloviç. Karadinar Vladimir büün bulundu bizim studiyamızda, Gagauz Radionun yayınında onunnan lafettik, şiirlerini, peetlerini sesledik. Büük havezlän lafettim sizinnän, Vladimir Mihayloviç. Gelän buluşmalardan sizä deerim, hem dä hepsi plannarınız gerçekleşsin mutlak. Sizä dä isteerim sölemää saa olunuz, saygılı siiredicilerimiz hem sesleyicilerimiz. Gelän buluşmalardan GRT kanalın efirindä.